Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni koborde ian North Garo Hills Resu Playground-o an·chingni football final-ko ong·atenga. Ian batanggipa antamni somoio chinga re·anga. Iano me·chikrang kal·aha. Indiba December-ni 28 tarik Bristibar antamode me·asarang kal·gen, final ong·enga. Uni gimin sakantian re·ange nina gita man·gen. Indakemina chingni re·angani antamode Tura FC baksa, iano Williamnagar FC baksa kal·aha. Indiba rasong grebee Tura FC player-rang Williamnagarni team baksa kal·susaanio gol 2 chipaniko man·emina siangna gita nangaha. Ian me·chikrangsa kal·a. Indakemina ian 28 tarik Bristibar antamode me·asarang kal·gen, ga·sugipa, namnamgipa player-rang re·baenga. Jerangan na·simang nina sikengachim re·bae nina gita man·gen. Chinga an·tangtangba nina gita re·taengen. Me·chikrangni kal·ako nina re·angemina tusina sikaha. Na·simang angni mikkang bimangrangko nikgen ma·singenok. Anga 8 bajini somoiosa chakatjok. Indakemina jerangan na·simang nina sikenga re·ange nina gita man·gen. Ian North Garo Hills Resu Playground-o me·asarangni football final ong·enga, December-ni 28 Bristibar antamo sakantian re·ange bakko ra·na gita ba nina gita man·gen. Ripengrang, da·alni video-de ian kan·dikgipa uiatanisan ong·aia. Jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitelbea.